Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie GL Dangerous Queen basados en la novela. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. No pongas esa cara de enfado. Bonita se acercó y levantó la mano para tocar la comisura de los labios de la mujer, que ahora solo mostraba severidad. La atmósfera era tan intensa que se preguntó si había hecho algo mal sin darse cuenta. Normalmente, dijera lo que dijera, la otra mujer nunca reaccionaba así. ¿Por qué hoy sería diferente? Ah, esta vez fue Bonita quien frunció el ceño cuando le apartaron la mano de un manotazo, como si su toque no fuera bienvenido. Si quieres que finja que no pasó nada, lo haré. Pero no creas que me acostaría con cualquiera que me lo pidiera solo para ayudar, no soy tan agradable. ¿Estás enojada? ¿Y por qué no lo estaría? Kirapat respondió con voz áspera. El silencio inundó el espacio, llenando por completo la habitación, haciéndola sofocante. Hablaré con King un momento, cuando termine, te aviso. En cuanto a tu ropa, le pediré a la criada que la traiga. ¿Y por qué tiene que ser la criada o debería ser yo? Bonita se dio cuenta en ese momento de que Kirapat estaba realmente enojada. Su rostro, su mirada e incluso su voz lo delataban. Además, la frialdad con la que la trataba le encogía el corazón. Estos sentimientos ni siquiera deberían existir, pero estaban ahí. Al cruzar la meta, la victoria es tuya, pero si te niegas a aceptarla, significa que ya has perdido tu premio ante alguien más. No entiendo, respondió Bonita en tono suave, pero sé lo que entiendes. Lo que había pasado entre ellas la noche anterior no era algo que se podía borrar. Se había repetido una y otra vez, así que, al actuar como si nada hubiera pasado, como si no fuera importante, Bonita dejaba claro que no quería nada más que lo que ya existía entre ellas. La relación entre ambas se estancaría, sin ascensor. Para subir sin escaleras, de ahora en adelante, solo serían jefe y empleada. ¿Por qué estás enojada conmigo? Bonita se paró frente a la puerta, impidiendo que Kirapat saliera. ¿Por qué fingir que había hecho algo malo al intentar asumir la responsabilidad de lo sucedido? ¿Acaso tenía derecho a querer algo más entre ellas? Kirapat tampoco había dicho nada al respecto. Eso no es asunto tuyo, no actúes como una niña, Queen. Eso tampoco es asunto tuyo. La mirada severa que Kirapat le dirigió le dolió el corazón. Odiaba esa mirada, ella no quería eso. No me mires así. ¿Y quién te crees que eres para darme órdenes? Quítate del camino, no tengo tiempo para hablar contigo, no quiero estar enojada contigo. Kirapá dejó escapar una risa seca, agarró el brazo de Bonita y la alejó de la puerta. Eso es asunto tuyo, pero en lugar de retroceder, Bonita simplemente la miró con lágrimas en los ojos ni siquiera tuvo tiempo de reaccionar cuando las lágrimas cayeron. No era por el dolor ni por haberse apretado el brazo, sino por el frío que sentía Kirapat. Sumado a eso, el esfuerzo por aparentar fuerza era demasiado para contenerla. Tú me estás haciendo daño. Al oír eso, Kirapat soltó de inmediato la mano como si hubiera tocado fuego. Su rostro permaneció severo, pero la ira seguía presente. No te voy a hacer nada, no necesitas llorar. Solo quería que te quitaras de en medio. ¿Tanto te dolió? Sí. Bonita sintió y se secó las lágrimas con el dorso de la mano antes de mirarla. En realidad no le había dolido tanto, pero las lágrimas brotaban porque Kirapat estaba enfadada. Ahora tienes que asumir la responsabilidad, ¿eh? ¿Para qué? No sé. Si no lo sabes por qué dijiste eso, no vengas a exigir responsabilidades sin saber siquiera por qué. El tono duro de que patizo que bonita sintiera que ya no quería para contenerse. Ah, querías que hablara muy bien cómo no ibas a verlo. Ahora soy tu mujer toda la noche de hecho. Solo sabes ser dura conmigo, ¿verdad? Así serás el resto de tu vida. Nunca me vas a hablar como es debido. Kirapat frunció el ceño, ¿de verdad estás despierta? ¿Olvidaste lo que dijiste antes? ¿Y qué? ¿No puedes al menos intentar convencerme, demostrar que te importa lo que nos pase? ¿O simplemente vas a aceptar lo que digo sin cuestionarlo? Y luego te enojarás como una niña. Tengo que conquistarte. Fuiste tú quien me hizo enfadar primero. Sí. ¿Y? Kirapat soltó otra risa seca, pasándose la mano por el pelo para intentar contener su creciente ira. Intentó controlarse para no sacudir a Bonita hasta que le hiciera entender. Apenas había despertado y ya estaba discutiendo con ella. Yo también quería hablarte de esto, pero cuando te vi dijiste que no tenía que hacer nada, que podía considerarlo una ayuda. Así que dime, ¿cómo debería reaccionar? ¿Y crees que no te tengo miedo? No me levantes la voz, Kirapat la regañó, su hermano estaba fuera de la habitación. Además, no era de las personas que explicaba ni contaba sus asuntos personales, no es que se avergonzara de nada, simplemente no le gustaba. Entonces, ¿por qué me levantaste la voz primero, hermosa? Habla bien. Cuando la reprendieron, bonita permaneció en silencio sin decir nada. No importaba si quería enojarse lo suficiente como para no querer hablar. Echarla o hacer nada, podía hacerlo. No tenía paciencia para explicar nada en ese momento. Tomó